Mga kachika, for today's video, baw, ginkalo-kalo ko takon ang akon nga iribuson. Nag-irog-irog lang man takon sa iba. Huod, mga kachika, amo dun daya ang resulta kang pagpanit ta ka darwa ka niyog, kag ang pagkagod ta ka niyog, kag ang pagpuga ka gata nga nagauyog-uyog ti abi. Mga kachika, ako gali ang inyong chikadurang Ilongga, may tinapusan, pay waay it obra ti abi. Kang natapos ta dun kagudin ang niyog kag pugain ang gata, mga kachika, akon ko madabok-dabok ako anay, hay lahob-lahobon ko ang dahon ka niyog nga bulos nga ginpabuol ko kay Randy, hay ginpapatay ko ang gamay nga niyog kay Randy, hay budlay dun, mga kachika, nga magtaas tana. Ay abaw, sa tuyok-tuyukan duman tana kag indi mo run tana mapasarahi, mga kachika. Hay man-an mo, matupa gid tana sa karsada, puro lang tana kuryente ang karsada, ti abi. Mayad lang, mga kachika, hay nagkooperar ang aton nga kalayo, indi run kita mag-inugtas, kag ang aton mga viewers, indi man mag-inugtas ka aton nga sungad, ti abi. Baw, ila man-an nyo, mga kachika, kag nasulit ko gid, kun madri-madrihon kamo kag pari-parion, my vlog is not for you, ti abi. Ti kapira ta gid suliton, mga kachika, ha? Style ka ibos ta tulad, mga kachika, kalo-kalohon ko anay ang pilit sa gata, ti abi. Nag-irog-irog lang ako sa iba. Mga kachika, way ko kamaan kun ano resulta na. Ilam kun amo daya ang kalo-kalo nga ginatawag nga. Kun, aw, sus. Kun mag-ibos kaw, kalo-kalohon mo kuno. Pwede bukun ti kalo-kalo, matyag ko kadya. Daw ipasalupsop ko lang ang gata na. Para maputos ko karon hay maibos kita. Man-an mo karon kun mahurom-hurom pa ko, dapat kadya, mga kachika, kagab-i pa lang ginhuruman ko dun dayang pilit. Garing hay waay ti plano. May pilit man kita nga available, indi ako gusto nga magparait sanda. Kinanglan madaha ta. Hay tinao man la dayang aton nga pilit. Tapos, mayad lang hay may ano kita. May ano gani daya, may lahin kita nga napangdagas kag maaram do kita magpanit. Ti, waay man kita ti gasto. Tapos may bulos si Randy nga binuol kahapon to sa niyog nga ginpagapas ko. Ti kanugon man nga magkaralaya, kumplito man kita sa ingredients, may purutos nga bulos ka niyog. Ti, iibusin na lang natin, mga kachika. Diya duman kita, mga kachika, huyop-huyupin ta anay ang aton nga kalayo, ti abi. Ay, ilam kaninyo, gainugtas gid kamo kay yadi fota kag lalantean. Ti abi. Importante, makalo-kalo ko ang akon nga pilit. Yo, di kakak. Ginhanigan ko anay ang salog ka karton, mga kachika, hay ibubutang ta ang aton nga daluwasi sa salog. Gani nga hapinan ta ka karton para indi magburingon ang atin nga salog. Hay mamara-mara dun ang aton nga pilit, mga kachika, nasalupsop dun ka gata ang ana nga kalawasan, ti abi. Ti siguro insakto do daya, kag magpreparar kita ka putos-putosin ta run ang aton nga ibos nga ginkalo-kalo, ti abi. Te, mga kachika, ready dun nga puputsin ang aton nga ginkalo-kalo nga iribuson, ti abi. First time ta daya, mga kachika, nga obra ka ibos nga amo daya ang anang style. Muran lang, mga kachika, sarum-a duman ang sugpon, babu.